kembali lagi di channel Man Project Official. Kali ini aku akan membagikan video review tentang website myinstant.com. Sebelum kalian menonton video reviewannya, alangkah baiknya kalian tekan like and subscribe di channel Man Project Official. Terima kasih. Kembali lagi di channel Man Project Official. Kali ini aku akan membagikan video review tentang website myinstant.com ya guys ya. Sebelum kalian menonton video reviewannya, alangkah baiknya kalian tekan like and subscribe di channel Man Project Official. Tonton video reviewannya dari awal sampai akhir video ya guys ya. Oke, kita akan mereview website tentang myinstant.com ya guys ya. Di sini aku akan membuka websitenya dengan Google ya guys ya. Kita klik Google, kita ketik myinstant.com. Instant.com. Oke. Ini berhubung bahasa Inggris, saya tidak tahu ya, tapi saya bisa menjelaskannya. Oke, setelah kalian ketik myinstant.com, di sini kalian pilih yang atas sendiri. Oke guys, seperti ini ya guys ya tampilan menu pertama website myinstant.com ya, seperti ini. Ini gunanya untuk menambah sound ringtone ya guys ya, ringtone di aplikasi manapun yang kamu pakai. Rata-rata konten-konten kreator ini menggunakan website myinstant.com ya. Ini adalah bahan efek sound. Kita coba klik yang pertama. Oh, ini ya aja. Oh, itu juga. Oh, ada suara kentut juga ya guys. Oh. Nah, itu ya guys ya. Nah, beberapa sound lainnya ya guys ya. Ini masih banyak ya guys ya, ternyata ya guys ya. Ada berapakah soundnya? Ya banyak ya guys ya. Kalian bisa mendownloadnya juga untuk menambahkan bahan efek sound ya guys ya. Oh, ada Lego pecah juga. Oh. Nah, ini paling disukai banyak orang ya guys ya. Oh, itu ya guys ya, itu ya guys ya. Oh, itu ya guys ya. Oh. Nah, itu ya guys ya, soundnya ya guys ya. Jadi myinstant.com ini berisi tentang
efek-efek ringtone ya guys ya, efek bahan ringtone ya guys ya. Jadi besok aku akan membagikan tutorial cara download sound effect di myinstant.com ya guys ya. Tetap ikuti channel Man Project Official dan tonton video tutorial lainnya di channel Man Project Official. Oke, gitu aja ya guys ya. Terima kasih sudah menonton. Ayo jangan lupa like and subscribe channel ini.